POV beli tiket bus pakai mesin. Pertama, kita bisa pilih bahasa ya. Kemudian, pilih kota mana yang akan kita tuju. Dari situ, kita pilih rute detailnya kemana. Nah, di sini ada banyak pilihannya ya. Kemudian, kita ada Genking atau Kureji Tokado. Kita pilih Genking atau cash ya. Masukkan uangnya. Kemudian, tiketnya akan muncul. Buat yang lebih nyaman pakai bahasa Inggris, kita pilih bahasa Inggris, pilih rute tujuan, kemudian kita tentukan pilih uang cash atau pakai credit card. Kalau sudah, tinggal masukin uangnya selesai. Follow pocketnihongo.id untuk tips hidup di Jepang lainnya.